Tervist! Tere tulemast minu koju, mis on palju rohkem korras, kui ta tavaliselt on, nii et ärge olge fooled, me väga pikalt korissime seda. Aga teate neid videoid, mida Vogue teeb igasuguste kuulsate inimestega, mingi 73 küsimust Adeliga. Ma otsusin, et ma tahan ennast sama lahedalt tunda ja samasuguse video teha. Aga kus juukene videoidee tuli? No, ma olen iga aasta teinud neid aasta kokkuvõtteid on ja ütleme ausalt, et need juba natuke on igavad, sellepärast, et ma lihtsalt istun oma toas ja ma räägin, tavaliselt ma räägin liiga pikalt ja siis ma just vaatasin enda eelmise aasta oma ja see oli lihtsalt liiga pikk, nii ma tahtsin nüüd uut proovida. Mida tegid aastal 2021 esimest korda? No tegelikult kohe 1. jaanuaril ostsin ma esimest korda elus alkotesti poest ise ja siis kohe samal hommikul sattusin ma esimest korda maanteel puhumisreidile või ma pidin esimest korda politseile puhuma. See oli kõik väga hirmus ja siis veel valentiinipäeva veetsin ka esimest korda koos kaaslasega. Ja olsa ma oleks peaaegu just mingi 3 lusikatäit seda pannud, nii et jätkame. Mis oli eelneva aasta kõige naljakam hetk? 100% siis, kui Timmu basseini kukkus. Sellepärast, et esiteks see oli nii naljakas. Mul on nii kahju, et ma seda ise ei näinud. Ja siis ta istus seal garaažis ja me pidime teda välja väänama. See oli väga koomiline. Mida kahed sellet aastal 2021 teha ei jõudnud? Rohkem reisida. Mis on kõige kallim ost, mis tegid eelmisel aastal? Ma ostan, et see ei mäleta ja ma arvan, et see on põhjusega, sest ma arvasti ei tahaks mäletada. Milles sa kõige rohkem eelneva aasta jooksul arenesid? Ma arvan, et enda emotsioonide ja ärevuse kontrollimises ja ma ei muretsenud liiga palju ja ma ei jätnud liiga palju asju ära sellepärast, et mu mure oli liiga suur. Millise trendi jätaksid hea meelega aastasse 2021? Ma ütleks, et curtain bangs. Mitte sellepärast, et need ei meeldiks mulle, aga puhtalt sellepärast, et minu juustele sa ei saa seda lõigata ja ma olen nii kade. Kas sa avastid möödunud aasta jooksul enda jaoks mõne uue hobi? Jaa, maalimise, aga seda ei saa hobiks lugeda, sellepärast, et ma olen seda ikkagi nii vähe teinud, et see ei ole nagu päris selline regulaarne hobi veel. Sa oled jaganud oma Instagramis väga palju book clubi. Milline on parim raamat, mis lugesid aastal 2021? Atomic Habits, James Cleary oma ja 4-tunnine töönädal, Tim Ferrissi oma. Mõlemad väga basicud, aga mõlemad väga head raamatud. Mille poolest oli 2021 eriline aasta? Selle poolest, et ma lõpuks jõudsin uude keskkonda oma elus ja mul on tunne, et see on selline keskkond, kus ma tõsiselt tunnen ennast nagu mina ise ja ma sobitun sinna paremini, kui ma näiteks gümnaasiumisse sobitusin. Mis oli sinu jaoks kõige tähtsam sündmus möödunud aastal? Kõige tähtsam sündmus arvatavasti oligi ülikooli minek, sellepärast, et see viis mind nii väga minu mugavustsoonist välja ja ma täiega tundsin, et oh wow, siin on uued inimesed, siin on uued väljakutsed ja need sobisid nii palju rohkem minu kui inimesega kokku, nii et ülikool. Milline oli suurim õppetund möödunud aastast? Suurim õppetund? Mis oli mu suurim õppetund? Mu suurim õppetund oli see, et mugavustsoon on tõepoolest see üks koht, kus mitte midagi huvitavat ei juhtu. Kas gümnaasiumi lõppu tulemustega jäid rahule? Ei, ja see on täiesti okei. Kuidas hindaksid eelneval aastal alanud ülikooli kogemus siiani? Ma ütleks, et see on olnud väga kogemuste rohkem, motiveeriv ja mugavustsoonist välja toov. Kas näeme Mariat ka järgmine aasta ülikoolis? Kindlasti. Kas ütleksid enda kohta midagi, mida keegi vaatajatest ilmselt ei tea? Ma arvan, et keegi võib-olla ei tea seda, et kogu podcasti projekt, mis see aasta käima läks, on tegelikult on väga suur väljakutse, sest mul on tunne, et seal on nii raske olnud asju õigesti teha ja see on mind ennast nii väga häirinud. Eks see on üks nendest projektidest, mille üle ma küll olen uhke, aga ma näen nii palju asju, mida võiks paremini teha. Milline sinu video aastast 2021 on sulle siiani kõige armsam ja miks? Kõige armsam on, ma arvan, minu Oskari jõuluvideo, sest seal olid kassid. Milline video aastast 2021 oli kõige keerukam ja miks? Kõige keerukam oli arvatavasti see video, mis ma tegin Superstaari saate finalistidega, sellepärast, et esiteks ma olin seal kõige rohkem oma mugavussoonist väljas, see võttis kõige rohkem aega, kõige rohkem hasselimist ja üldse selline paras väljakutse, aga no ütleme ausalt, ega kell 5 hommikul ka kerge ärgata ei olnud. Millise videoga aastas 2021 nägid kõige kauem vaeva? Ma arvan, et selle vastus oleks ka Superstaari saade, sellepärast, et selle ettevalmistus võttis kõige kauem ja kõik selle kokkupanek ja kogu see nii palju taustatööd oli, mis võttis mega palju aega ja energiat, aga see video, mille pealkirja oli vaata seda, kui otsid motivatsiooni, see võttis ka tegelikult päris üllatavalt kaua.
Mis oli oma podcasti alustamise puhul kõige keerulisem? Podcasti osas oli kõige keerulisem see kahetsus, et kui ma oleks alustanud pool aastat hiljem, kas ma oleks suutnud seda palju paremini teha ja lisaks sellele ka teemade ja suuna leidmine, sest see on nii palju raskem, kui ma oskasin arvata. Kuidas oli eelneval aastal lugu töö ja puhkuse tasakaaluga? No ütleme nii, et alati saab paremini, aga ma sain palju paremaks selles, et ma puhkan enne, kui ma olen täiesti läbi põlenud, mis oli väga väärt õppetund ja tänu sellele ka ühtegi sellist väga suurt läbipõlemist see aasta õnneks ei toimunud. Mida sa tahaksid öelda aasta nooremale Mariale? Enne kui ma sellel küsimusel vastan, ma tahan öelda, et ma ei kujuta, kuidas nendes videotes nad teevad trepist üles minemist nii ilusasti, nii et ma teen seda kiiresti. Sa võid öelda, mis see küsimus uuesti oli? Mida sa tahaksid öelda aasta nooremale Mariale? Aasta nooremale Mariale ma ütleksin, et võta veel julgemalt ja julmemalt isegi nädalavahetusi vabaks. Sellepärast, et esiteks sa väärid seda, teiseks see tasub pikaajaliselt täiega ära ja kolmandaks nädalavahetused kuuluvad ainult sulle. Mida küsiksid aasta vanema Maria käest? Ma küsiksin, et millestes eluvaldkondades sa annad endast kõige rohkem ära ilma, et sa midagi tagasi saaksid? Mis oli eelneva aasta suurim väljakutse? Suurim väljakutse oli selle otsustamine, ma olen rast hingeldan trepist ülestulekust, aga selle otsustamine, et millistele inimestele ja tegevustele ma annan oma aega ja kas nad on väärt seda. Mis osutab algaval aastal sinu mõelest suurimaks väljakutseks? Ma arvan, et uuel aastal on kõige keerulisem finantsiliselt iseseisvuse saavutamine, sest ma tean, et vanus on seal maal, et ma ise hakkan tundma seda survet rohkem kui kunagi varem, aga ma usun, et ma saan väga hästi hakkama. Üks harjumus, mille jätaksid aastasse 2021? Liiga palju telefoni scrollimine, sest ma olin selles päris hea, aga ma ikkagi tegin seda liiga palju. Millised olid eesmärgiks aastaks 2021? Eesmärgid olid luua rohkem sisu. Ma panin hästi minimalistlikud kolm eesmärki. Hoolitseda enda eest paremini ja käituda rahaga vastutustundlikult. Kas sa võitsid need eesmärgid ka täita? Ja enamjaolt. Kuigi nagu ise enda eest hoolitsemise, seda ma võiks veits paremini teha. Millise eesmärgi saad endale kindlasti algavaks aastaks? Ma arvan, et ma sean eesmärgi... Mis eesmärgi ma sean? Mul oli mingi hea eesmärk seal kirjas. Kõigega seda hakkama. Ei. Ah, üksinda olla. Ma sean selle eesmärgi, et ma oleksin rohkem täiesti üksinda. Nii et ei ole ühtegi inimest. Okei, võib-olla Timu, aga üldiselt mitte ühtegi inimest. Sellepärast, et mul on tunne, et see on see, kus ma kõige rohkem arenen ja ma natuke pelgasin seda see aasta, nii et, või no eelmine aasta, nii et see aasta ma üritan seda veel paremini teha. Millega tahaksid aastal 2022 rohkem tegeleda? Raamatute lugemisega. Mis oli 2021 aasta moto? 2021 aasta moto oli, et all work, no play makes Jack a dull boy, mis on quote The Shiningust, kui ma ei eksi. Umagad, kui ma eksin, on väga piinlik. Ühesõnaga, kogu aeg oli töö, mitte kunagi on puhkust ja ma sain aru, et nii ei lähe kohe üldse. Mis on 2022 aasta moto? 2022 aasta moto on see, et nädalavahetused kuuluvad mulle ja ainult mulle ja keegi ei saa minult minu vabasid pühapäevasid ära võtta. Ja viimane, kas sul on mõni saladus, mida sa sooviksid meiega jagada? Jaa, mul on tegelikult kaks saladust. Esimene saladus on see, et nende videote filmimine ühe kaadriga on nii palju raskem, kui te oskate arvata. Ja ma ei kujuta, et kuidas need celebrityd kõik 73 küsimust pähe õpivad. Ja teine saladus on see, et siin videos oli tegelikult ainult 33 küsimust, sest kes oleks viitsinud veel 40 küsimust kuulata? Mitte mina. Plus mul lihtsalt ei jää nii palju vastuseid pähe. Ma loodan, et teil oli väga tore ja väga vaffa ja kui mingisugune teema jäi katmata või hea küsimus vastamata, siis jätke need kindlasti alla kommentaaridesse ja 100% olen ma jõudnud juba selleks ajaks Instagramis ka mingi 100 korda oma aastat kokku võtta ja te leiate selle kindlasti highlightsid alt, nii et minge piiluge sinna ka ja olge tublid ja näeme teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!